amang setabi di punguan saurma tua mau lihat tapasahat tua mata dengan bahasa ala dilian partikian naleheto dihita padu-padop bakini inang nataholongyong ala ni dia mata raja dohot inat tasuri pada lumubi mata disudehamu horong ni hula-hula nami asa hujau kami jo songon riawat hidup manang jujur ngolu ni opung namiong parjolo jo hupabuahami ia damang dua namar tidak dohon ia dainangon tubuh di hari Senin tanggal 31 Desember tahun 1935 di Juma Petak Jaladung Magudang dainangon marhamulian matu damang parsinuan alai nama dapotido dainangon tudamang dohok tolu dakdanak natilubuhoni inang namion inang nami baru purba sian huta kerajaan ia dunggo tikina di basa-basa hot debatado di dainangon dua anak dohot opat boru jadi penguma sude anak ni dainangon gabe 5 anak dohot opat boru dung magodang anak ni dainangon siahan mangalok boru masian tanokaro ima boru tai boru sembiring jala di pasu-pasu debatado di tidak tolu anak dohot 2 boru ia anak siahan na mangalak boru nirajai sian singkil ima boru barutu laos di basa-basa hot debatado dinasida tolu boru ia anak sipai 2 mangalak boru nirajai boru sinulingga sian huta partubungan jala di basa-basa hot debatado dinasida sada boru jala anak nami ipe nunga marusung ngolu ia anak sinomor tolu mangalap boru nirajai boru kacaribu sian huta lau susang jala nunga di basa-basa hot debata dinasida sada dakdanak anak ia boru siahaan marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga giting sian huta ujung tran jala di basa-basa hot debatado dinasida sada anak doh sada boru ia anak ia boru siap pudan na marhamulian tu anak ni amang boru nami marga Pasaribu sian huta 3 baru jalanunga di basa-basa hon debata dinasida anak tolu sada anak tolu boru anak di dainangon si nomor 2 dung magodang mangalak boru sian desa Padiangan ima boru nirajai marga nababan boru nababan jalanunga di pasu-pasu hot debata dinasida 5 anak hot sada boru ia anak siahan mangalak boru nirajai boru simarmata sian huta ait nabara di basa-basa hot debatado dinasida tolu anak 2 boru ia anak sipai 2 na mangalak boru nirajai boru situkir sian kota Medan di basa-basa hot debatado dinasida sada anak tolu boru
Ya anak si nomor tolu mangala boru ni razai boru manik sian huta pak barat nunga di basa-basa hot debatadi na sida sada anak sada boru. Ya anak si nomor opat mangala boru ni razai boru tabunan sian huta tarutung nunga di basa-basa hot debatadi na sida dua anak sada boru. Ya anak siap budani dang dope adong danak. Ia boru ni anak ni dainangon. Ya boru ni anak nasi paidui marhamulia ma tu boru ni amang boru nami tu anak ni amang boru nami marga sinaga sian kota Medan jalanunga di basa-basa hot debatadi na sida sada dana boru. Ia anak siap budan ni anak kon ni dainangon si nomor du siap budan ni mangalak boru ni razai boru toga torop sian kota Binjai. Dungi muse dung magodang anak ni dainangon si nomor tolu mangalak boru sian huta si horboon ima boru ni razai boru si hite jalanunga di pas-pasut di betadi nasida obat anak dohot sada boru. Ya anak siahan na mangalak boru sian boru ni razai sian huta si borong-borong ima boru silaban laos di basa-basa debatado di nasida sada anak dohot sada boru. Ia anak sipai dua mangalak boru ni razai boru lipong sian huta bintang jala di basa-basa debatado di nasida dua anak dohot sada boru. Ia anak si nomor tolu dohot si nomor opat dang dope marhasohotan. Ia boru na amana marhamuliak tu anak ni amang boru nami marga sitorus sian bakal jalanunga di basa-basa hot debata di nasida dua anak dohot dua boru. Di anak paupaton ni dainangon mangalap boru ni razai boru silaban jalanunga di pasu-pasu di nasida dua anak dohot tolu boru. Ya anak siahan mangalap boru sian huta padiangan boru ni razai raja situkir laos di basa-basa debatado di nasida dua boru. Ia anak sipai dua mangalak boru ni razai boru tapu bolon sian kota Kanopan jala di basa-basa debatado di nasida sada anak. Ia boru siahan tu anak ni amang boru nami margalubis siat toba nungga di basa-basa debatado di nasida dua anak. Ia boru sipai dua marhamulia mai tu anak ni amang boru nami marga si hite sian huta si horboon jalanunga di basa-basa debata di nasida dua bawa sada boru. Ia siap budan dang dope marhamulian. Dungi di anak koni inongon si nomor 5 mangalak boru ni razai siat toba ima boru ni razai boru silaban jalanunga di pas-pasut di batari nasida 5 anak dohot tolu boru. Ia anak siahan namang halak boru ni razai siak kadis ima boru si tanggang alai amang inang dang adong dope danak. Ia anak sipai 2 sahat tu siap budan dang dope marhasohotan. Ia boru siahan marhamulian ma tuanak ni amang boru nami halak Jawa sia Jambi jalanunga di basa-basa hot debatari nasida sada anak. Ia boru sipai 2 dohok sipai tolu dang dope marhamulia.
Ia boru ni dainangon siahan marhamulia ma tuanak ni amang boru nami marga si mamora sian huta si horboon jalanunga di basa-basaon di bata di nasida 2 anak 5 boru ia anak siahan na 2 hali mangalak boru ni razai na parjolu boru harahap tubuh ma 2 boru na paduahon boru ni razai boru pasaribu laos di basa-basahon di batado di nasida 2 boru ia anak sipai 2 dang dope marhasohotan ia boru siahan marhamuliat tu anak ni amang boru nami marga si mangusong siam medan jalanunga di basa-basa di batadi nasida 2 anak dohot sada boru ia boru sipai 2 marhamulian matu anak ni amang boru nami marga yang nainggolan sian bedage jala di basa-basa di batadi nasida sada anak dohot sada boru ia boru sipai 3 marhamulian mai tu anak ni amang boru nami bajar nahor siat Jambi jalan di basa-basa di batadi nasida 2 anak dohot 2 boru ia boru sipai 4 marhamulian matu anak ni amang boru nami marga nainggolan siat Jambi jalanunga di basa-basa di batadi nasida sada anak ia boru siap budana dang dope marhamulian boru di dainangon si nomor 2 marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga pasaribu sian medan jalanunga di basa-basa di batadi nasida 2 anak sada boru ia anak na siahan nunga marhamulian nunga mangoli mangalak boru ni razai boru Melayu jalanunga di basa-basa di batasada dak danak bawah ia boru ni dainangon si nomor 3 marhamulian matu anak ni amang boru nami marga si torus sian parsoburan jalanunga di basa-basa di batadi nasida sada dak danak bawah ia boru ni dainangon si nomor 4 marhamulian matu anak ni amang boru nami marga si hoping sian Jumatogu jalanunga di basa-basa di batadi nasida 2 anak 2 boru jadi pengumuman sudi pinoper ni dainangon anak 5 paru main 5 boru 4 hela 4 pahopu sian anak 40 halak pahopu sian boru 22 halak nini 27 halak nono 35 halak pengumuman sudi pinoper ni dangon 150 sada halak songon 5 songon jujur ngolu ni dainangon pangiduan nami amang raja idang sori pada nunga tabege nakin manang piga-piga di ianakon ni manang pahopu ni dainangon naso tubuan lata dang dope tuwa sikoro naso tubuan anak dope jaladang tuwa boru amang raja nami inang sori pada buah kamu di tangyangmu asa tung tumibu dapat nasida dapat nami napi nasitani rohanami asa tubuan anak matutu akan asa tubuan anak tuwa boru ma dia akan asa tuwa boru songon 5 songon jujur ngolu ni dainangon hupa sahatami di tonga-tonga ni luluanon jala bolo adong utang piutang ni dainangon rade mahami manggarari bolo adong do singir ni dainangon rade mahami laho majalo songon 5 hupa sahatami sian hasuhuta bolon tuhamu amat taraja dohot inata suripada mau lihat ma debatama totong nama mas-masuhita mau lihat amang para gosi nami parida na susu parlopan na dabo nuaing pe amang nunga marpungu hami saha suhuto ima siat dos ni rohanami mangido tu amata debata anggia tung dituturi amata debata jala dipasaha nasa pasu-pasuna dia kapoparan ni inong namion jadi ala ni ale amang para gosi nami asa
Upasaha matuhamu, jala huhatau matuhamu. Asa si raja ida-ida, si raja mula topa, dapat jujung-jujung piring di hosnya hari. Perhatian solat eleng, paninggara sobola tadi. Amang pargosinami, adu-adu hodamang majo, tua puta mula jadi. Lihat ya mang, nunga dia dua hodamang tua puta mula jadi. Atong, asa binola mapining niya peo matupingga pasu. Asa mata de matama masu-masu. Tuhata Yesus mangiring-iring. Atong adu-adu damang maso. Tu hatta Yesus Kristus. Mau lihat ma dia muama pargosinami nunga dia adu-adu damang. Tutuhata Tuhan Yesus Kristus atau pati bulung siara loma bulung ni hariara asa manupa amat tarebata makorasi akan abadia alu damang majo tutut di porbadia. Mau lihat mamang, nunga dia dua damang, tutut di porbadia. Atong siat juru mula topa. Pai damang majo godang mula, las padomu ma nang tu sopa. Di damang godang mulai atong tuamu na pargosinami asa manotora inuaing baik kamu majolot ni soba tu nadia nalolo amata sorry pada dot inata sorry pada amata raja inata sorry pada baik damang majolo asa marsoba ami amang. Sinami nunga di damang godang sobai atong asal dia perhorasan dia panggabi dia parani inong namion badamang ma godang dia ti asal dia diami inong namion badamang ma.
Abi. godang lihat-lihati. Main piamang. Ada nunga di baik damang godang lihat-lihati. Main pe pabualas ni rohanami di bagasat tikion. Asa balgama tiang ni rumah, balgat tiang ni soko. Asa nunga gabe memang inong namin ang matuaon. Asa unggabe kami na poso. Atong pe damang majolo godang epasi asa marepas sami. Para ni inong namion. dos ni roa nunga dia pason kita be aka peparan ninong tahun mula may kita jodoh tu tempat asa tak tabain mo siya aturan on tong dua baris baik kamu atur kamu barisanmu asa tapa satu boruta
Isodo, nyodo mana? Boru nami, na sian batu dongko lakai bebere nami. Salu nama ita sada suton. Popara nio puta ima opu sauti. Jadi ni naruhan nami asa upasa tami tuamu, asa pangidoamu, akka godang muna. Butima donon nami tuamu. Jadi mau lihat ya mak. Jadi om matikina teh. Om matikina di hita nama bariban. Lama noktor hita. Hud. Madokon hata nauli naringgan pulau lata. Alai dan nagabe. Nama masuk hita teh. Tangiang tuh. Jadi alai sodno noaeng. Baribata padokon hula-hula tangai jobe kita nama bariban bere sudah pinok perbuta si jauh tidak kerjaan ini teh sa matua bang ngami sina dos maruata kita tuh kanar bariban ini adalah balang nama masyarakat sangat untuk kome mamita do kudang ta maru baula ta sada maruata jadi mau lihat ya mak raja nami Ambar rusitai kami namar pari menahi maham saluhut na burumuna. Alani alap sanga majung se tu bere bebere. Mar suara hamu bere bebere. Mau lihat mainang. Gimana raja rami? Ambar rusitai kami saluhut na. Oh, isi dope. Tuilang udah nami manang inang tua, ima. Mar suara hoi nang udah. Mau lihat gabi jalan horas. Imara raja nami, aduh sinta hebe hami. Songon nane kalau putas jolo tubuh nama dok. Saya nasi lok pagarong, lau sido sepet puli. Tuksa sarau penang madok kata. Basude mahami, kita namar hulam berburu, dapat anuli. Ala nih, mau lihat mata lok, perjolo tomat tamar tua di bata. Namang alayan di kita, ari nading ganon. Bula perhorasan tau panggabianon. Di namar pungu ita tulu raja namin di akka namar hula marburu. Imana tong mang may tutunong marujungulu. Noksor matua. Na tuwa-tuwa tanga takahorong yon. Nga tatar may tutunong tuwa-tuwa tanga halong sedos ni tahita. Tupo gudi alangan. Tuataran na ibiyang tululo na gudang. Ima alama parepasan ni anak parepasan ni buron. Agiya matong dita sa luhun na. Asi matong rohanya mat talibatang. Asa atar marita hagabian. Atar ng perhorasan di na namar mula baru. Asa dapat matok sang dok kono putas jolo tubuh na madok. Stotop ina yang beratinga. Torok ngurang dakana. Rugun nang bulung ramos barbuena. Torok dalam amora ma pinopper yahana. Mangihuk manang pinopper yang gina. Mangihuk manang pinopper yang buruna. Soni manang bere ibe berena. Bisa lai raja nami. Asa saat ni solo masa tu poter ning tikaras. Ima hata nami nagabe tangyang ngami tuhita sa luhut na marhula marburu tujulanon ijakot dita may raja nami nang dia pubadata alani raja nami adorakso rohami adorakso dalhami tortor nami ima manom bahamu hula-hula nami isiala rohanami atar songoni petong raja nami anon nabu terpatami sobaniera sobani kamu raja nami tunglas marohamu majalo ido baturun holong rohanami tuamu hula-hula nami. Mau lihat Amak pada nami. Aran yang borham maju kami lama nompa hula-hula nami on. Alani amak pada nami ador selalu kami. Oh, mau lihat tunggu tikpe raja nami. Pada nami. Bambe kami. Kodang mula-mula. Das padung matu kodak sopa. Butima.
mauli ate ma. Songon iba raja nami panotoron nami sob paniera sob panium. Nopos atame tu hamu hula-hula nami. Nang akatulang na po so akay nang nami ate raja nami. Batong lasmaro hamu. Di patama di hita tuton ng mga pasok-pasok na di hita. Songon iba raja nami. Mauli ate ma ultima. Jadi dia muna akalay nami. Kuboto kami do di jaluhuk na akapabay na muna di tikyon. Asa ubere kami siyan nasa gugo muna do siyan nasa roha muna. Roha mu marsoba. Dakulang marsoba. Di kamutong marbunga-bunga tangan nami. Alasala ni hutur malakarak kamardabuan ebeng-ebeng. Sudena akka bunga-bunga dohot akka sinamo na pinasa muna di baga sa tikyon. Ang giyama di baga sa tikyon. Dia muna akka pergelengon nami. Dabo mana niluluan jupang na jinalahan. Dabo ma dia muna ka na bisuk. Boru tong namalo tuakara neneng ro. Ang giyama dia ka persikola totong dabo dinasida habisukon. Dabo pangkat tuakara neneng ro. Songonima nang dia muna saluhuna nang ibebere nami. Do bere nami saluhuna. Saya dilihat debatama diamu akasi gajang ni umur. Saya dilihat debatama diamu pasu-pasuna tuakana nengro. Jadi tum songonipe mau lihat ada ronon nami tuamuna. Asan dua mati baon ya peot tu salean. Saluhuna pas pesilen leo muna. Naung pinasa muna tuhami. Horas mahami nama jalo ipas samu nama ngadia. Iba jolo si donon nami tuamuna. Boru nami. Jadi ninna roha nami radema rohamu asa usebe-sebe yami amu. Berbari simamu akka hela. Berbari stop. Jadi amang pergusi nami. Boroha mahami nuaing. Manabe-nabe akka geleng nami yung badamang majolo. Naho partusi asa usebe-sebe yami akka lain nami yung badamang ma.
Ngoni makale. Asa si toro manakana si toro manang ratingna. Asa trop mahaminak kuda huda muna songoni mahamunang boru nami. Jadi adorak sohu tabangido si tio na do asa hatanna. Hupangido ami tuhamuna parhobas nami. Asa para deamuna taringo tua kapagori ni si panganota. Boru tubuh sudah. Boru tubuh sudah paparan ni opusau. Boru tubuh sudah dah. Lasmaro amuna. Baru bere do ibe bere. Boru tubuh sudah. Bere. Nga. Dia ibe bere. Ibe bere. Ngai son, o ngai pasada. Beka mo tumbo buamu so boto. Nga. La songoni ma joro beka mu saranai. Tuna boru nami. Na boru. Do mai do na boru perbatu do konda ngai si beres ako ngani oda nda molo petung songoni no ai pagori ni si panganon na boy tarpatu pahita di bagasat tikyon lasmaro amuna tungida pe na boy tarpatu pahita popara ni opusau jadi anggia matu akarana ning mangington totong didapot tuata di lema pasu-pasuna tu ita asa matuani waruan no do sadang di soni. Arong do anesi. Jamu jo isana pambelet unang ulak-ulak kata. Unga atong baditang mapagabe tumudalo sito doan. Arita magabe na marhula-hula marboru. Anu ita masih paloloan. Atong udok upasada mat ise maita majalo ay sito do asatana. Mauliate atong tinahu muat buat tio pinatu panguhatan pada mudamang madisi tio na mas pada mutu hasahatan baik damang ma Dihita namar dongat tubuh, dihita namar marang di si jalo namar ngi, suang songoni si jalo panapori, imasian peparan ni manga sapitor, suang songoni tua adoli nami pinoper ni opung nami, opu pangidingan idok rohanami akar rajani dongat tubuh, radiding mahita di togun ni alamanon. Suang songoni boru bere do iba bere nami. Nami disok kami ngan dongat tubuh muna. Ngadisok pe pinopar ni hadolita opo pangidingan. Do panapol san bangasa pitor. Dohot opo tau. Songoni manang pinopar ni putogi. Si jalo namar ngi. Dohot opo sanggam. Dohot opo suhahuaon awmay. Do puhilas. Do puhilas. Molotung pesongolo perjong-jong nami dongat tubuh. Bahabe no song niat torok dohita akan nawar dongat tubuh di hutaun alai bahabe no songoni mo joharawa pertikian. Martami yang mehita tomat tadi bata sayang dia madiliat dos ni roha tu hita salut na pinaparni. Toga pareme. Tuak ka arina neng ro. Jadi sok kami dongat tubuh. Di siala per sarma tuani inangon. Roma hami tutu madlawat tuk kamu nak. Anggi matutu di pasu-pasu tuhak kamu salut na pinopar na pusaw. Di budian ni dainangon. Dilihat dos ni roha di amuna do akatiur ni pikiran do ni pasarian. Do kacang ni umur saya kumacang mau umur muna niya sa punang umur ni dainangon. Sudah hamu pinopar na salut na. Do akana sa tubang keleng. Saya tubang keleng maniat di tamyang tatu de bata.
Do na sa tuwa anak, sa tuwa anak ma do na sa tuwa boru ma. Songoni manan so na marhasotan siyang di ma dapat arrokat na sila asa marhasotan. Jadi aku ni dongat tubuh. Adong do huwag kami sa otik songon sikat ni lahu mangurupi hamuna dongat tubuh nami. Otik so sadia pun na upatupahami yon. Las maruhani badal nang las maruhani yang pertodium ni dongat tubuh siya ni. Songoni masih sirohon nami dongat tubuh na saluhut na. Maulay ate. Oh, bohanak kang baru ni si peduli sebuti. Asa pasatong hatang na. Ani sopi hami na mardongan tu sa luna. Asa mangido mahami tu hamu na baik tahu mo jokot ng mula-mula do kon ng sopa. Asa usap pahami sa luna kadongan tu namion. Jala di sima do kon ng liat-liat. Asa upasatami si bon namion.
Jadi songoni ma dong atu. Tuk songoni pe sipatu pon nami tu hamuna balas marohani badan muna manang rohani partot dia muna. So kata di sini tua masih dohonon nami sumonang monang. Bagot do nomor halto dolo nomor robian. Horas mahuna jalo hibas mahami dong atu muna mangalian. Ma tutu. Songoni ma. Mono petum songoni. Tibaga sa tikyon. Naboy tarpatu pahami. Lau pasangapon nak kana tua-tua tahun tibaga sa tikyon. Las marohani badamu, las rohani to dimuna akka hahadoli. Sayang giya mamartangya kamu totong. Dabo di ami dalan ni pasariya panggabiat tua karena nangro. Asang giat boy tarpatu pahami. Ubalga sianon taringot ni akka pagori ni si panganon na upasat ami tuamu. Songoni masih donon nami tuamu. Mau lihat. Isi do mangidu situ tu na. Siani ma. Oh. Tuhamuna namalo nami. Bek tamu ma situ tu na tinahawen na itio binatu panangatan. Bam ma situ tu ne las padong ma tuhasahatan. Alang asal puwe hami yak kadongat tubuh. Masuk ma dongat tubuh nami paruma datu na pucung. Datu si urion tukok manoro. Digokod do jojo muna anti baga sa tikon nung ngarade hami di son. Ima siya paparan niyo puta si toga rumah putar. Suang songoni na ngahadolita paparan niyo puta mangara robean. Doh donga marpadat ta bajar nahor. Donga sabol tok ta putar-putar. Donga marpadat ta rumah holi. Jalanung ada dok mese do akka boruta. Bere do ibe bere ta saluhutna. Barang are diamu. Ngabe ang Parjolo moliate madia matta de bata. Natotong mga lehon hahipasot di kita. Dos niroha. Marhitehonima rohami madapotok kamu dipogu ni alamam muna na marakpang na martuon. Ima dinaung jumolo sa urmatua na tuat-tuatta siya tonga-tonga muna. Siya tonga-tongatta. Akkaraza ni donga tuhu. Dang tarbail so marhamu ni rohamu nang penaung sa urmatua na tuat-tuon. Alepos marohamu diulota na pinatupamuna di bagasat tikyon. Dalam muna pasangapon na tuat-tuatta naung nialak ni lebata maritehite ulaw sa urmatua. Pasangapon akkahita na mardongat tubu. Pasangapon tarlumobi akka hula-hulatta. Dalam muna mangido tu amatta de bata. Asang dia marhite-hite tam yang tasaluhukna. Dipudian ni na tuatuong. Lam ditabay de bata di hamuna akka hahipason. Gajang ni umum. Ditabay de bata tong di hamu akka sipatu pon ni tangan marhite-hite akka na niula. Ni tangan muna do na pinikiran ni rohamuna. matutu. Nung nga besi gajang umur niyon. Inatta naung sa urmaduon. Nung atakas huberek kami siya hubege hami. Siya jujur ngoluna. Alay, pos marohamuna. Sa itapan ni debatama, akka na ulinarenggan tuhamuna, diakar na mangihu. Diharoro nami di bagasat tikyon. Molo tu songo dia pennon, nabuhay tarpatu pahami. Manang naman upaki dang tatupaki hami. Alay, siya iyas doho, siya balga ni rohanami. Patuduhon, nasisada, ulaw do kita, yakka ulaw nauli, ulaw na rin gani. Molo tu harupan na hubatu pahami, akka raza ni logat tubuh. Baunang mabereng alani, godang na. Alay bereng ma, naritado hami sudah iso dong at tubuh, madongan igo, mangurupi hamu, yakka ulaw nauli na rin gani. Asa sisada pangidoa kita to matta de bata. Sisada tangiak kita. Songo dia mana pinarsikta ni rohamuna di dota sadarion. Songo di manang tong nang dibagasat tangyang nami. Horas mahamuna hasuhuton, horas mahamiak kadong at tubumuna, dua kaburukta salu nanaro. Asa songon hata ni nama tua marohoron nami. Gajang inna urur ni rumah, gajang amma urur ni sopo. Nung masih gajang umur, inat tandang sorma tuor. Gajang amma umur ni hamuna poparan na akka na uposo. Matutu. Balitang mabagabe tumudal kon si kaduan.
bona na suhuton. Tung ridik kamu sa luhut na mga dupok kami. Ari muna magabi, alatakas na humiri kami hamuna mas karuluan. So Matutu. mata siyang kami, pasat kami matuhado din namin. Paparan ni Oputa mga rarubyan. Jadi maulia tema nuaing makatay mahita ang kiduli. Olo adoli. Digok ko jojo muna to hami hahaduli muna siya paparan ni mga rubian. Nuaing ngadidik kami dison. Suang-suang ni do akaboruta. Marhitehon ima dinang perjolo dinang marujungol na tutuata siya tonga-tongata. Marhite ima nang sidohon nami to hamuna ang kiduli. Asang giat martamiak kita to amat taribata. Asa totong ditangihon akka hata apul-apul na pinasa ni hita na marongat tubu. Totong dipasahati dito nga tonga muna marhitehon dia kapasu-pasu na siya debata ato akka tiki-tiki na nangihut. Ang giat matotong dihamuri lihat debata di sedani roha di purian ni natuatat taon. Asang giat tap tujuluan or dihamu unang berdua songod dayo tuak sada mahamotong songod dayo naik. Siang giat ditanyang nami tro debata totong dilihat dihamu sadaon asadabot dihamuna sada ni roha 17 saon totong ditangi ho debata ame tangyang ta dilihat man dihamuna tuak ka ari-ari lamang ihut dihata ni napasat kami tu hamuna. So ni majo hata siya kami haduli muna siyan paparan ni mga rubian. Mauli Asa ate. nami masongok kata ni namatuay ang gidoli. Olo. Asa topak ni si Malungom ma persobanan ni si Mamora. Di purian ni natuat taon. Roma tuhamu salpu siya kamu na lungun. 17 sol Roma tuhamu na silas ni Roha. Asa Matutu. ko 25 tutu. Asa pinatiko kuzur ma di topi ni tapian. Di purian ni natuat taon. Akang gidoli. Di dia humaringanan, di sima hamu dapo akka persaulian. So Matutu. lima hata siya kami haduli muna siya paparan ni mga rubian muli ate. Nuaing Kaya muna pati nami, alaning pasato si bonon nami mahami, alani bayin ma godang na hubartusi.
Jadi song ima, raja di dongat tubuh. Di bagas tikon ima na boy terpatu pahami jalan nami mau pihamu mau song dia pe na upasahat kami siang dia ma di pas-pas Tuhan boy ngoni pakyo muna tuwakka nauli nadinggan. Asar honon nami ma bagok namar halto dulu ko namar rubian. Oras mahamuna namar jalo. Tabana marihami na mga lingkod. Mami dongat tubuh. Masuk nami ang warong do kira songot taring songonan di surat. Rade kiri hami nungga. Molo siya kami nga si Kobe raja dongat tubuh. Ay na sini boro ni mana di sude. Nang bola bebe no pe. Rumah itu pengen sih nak kaning. Ngaro paru ma sude ngaleng ka sude. Wah sakit bebe no ni. Nang bola bebe no pe. Ngabe asawa mo dati kami ngabe. Jadi mau lihat ma. Dia muna raja ni dongat tubuh nami. Nang songoni boru. Asimat tong rohani debata atau tong mamu martami yang tomata debata. Anggia tong gabe na ni ulan nami sinur na pinahan. Tuak karena nang ro. Tung songoni penuaing. Taringon ni si pogori ni si panganon na upasatami tuamu. Karaja ni dongat tubuh nami sa luhurna. Nang akka songoni dongat marpadan nami. Nang akka boru nami sa luhut. Las marohani badamu. Las rohani todimu. Anggia batu akarina nang rom. Makirap siya na daw. Madou jalan na jumonok akadalan ni pasarian. Dihami sa luhut na kaula-ulamu. Asa horas mamu. Bahoras manak kami. Ima sidonon nami akka rajan dongat tubuh. Gabi jala horas. Wah, siwana, kamu nama jalur sitio nih? Jalur damang mas ini, jalur damang. Ah, jadi dia mau dapat dinami. Ala nu ngasih kop ulang nami kami namar dongat tubuh namar bula hula marboru. Ala lau sikop nama ulang nami. Asarong hatan yang tua nama dokol. Tinawai tio binatu panuhatan lau manusia boras. Baik mas tio las padomu doa sahatan. Asal jadi itu kami tolu di horas. Opo sungguh. Sali masuk mana sida? Tulang nami si Oping. Purba. Songoni nang tulang mangiut. Nami. Tomu amu udah tahun. Amu ma atau toy para dia amu ma. Nami. Lauro lama tulang nami mereka shopping do berubah. To tulang mangihut. Baik kamu makot nang panomunomoni.
Paparani iboto punang jolo sarum betul. Rodo ami. Mangulaun alat yo kudu jojomu di partuani iboto nami on. Buat kami do. Emena madudu do porospir. Maludu mariamu panggabian maludu mariamu parawonasan. Ipo parani iboto nami on. Yulan naron. Sangsongoni paru webir na buat kami. Son na tua pir mabokki baul baul persalongan. Pir matodimu julu-julu mariamu na kapanamotan. Matutu. Jadi terus kuata. Bisa bahasa atom sih. Pasat purba. Masutu dang pola molo sauk ni emina maludu na kiburo niyan nang tatao ni dakatahon muna dalam tamang gonggomi bereton dang toratahon mo ano pay alo jadi idon pasut tubudu ami sisarahata ana hunahara roh ami ni umma jadi maula ate dang pola suku no bela la na do no nati amangate jadi nungo takas binoto be na puron nang bustang ni julut tanong jumulo di alat tu hata nami siang kula hula muna di dokon nama tua gajangin na tiang di rumah bagajang amat tiang di sobo banungang si gajang umuron na burukon bagumajang umur muna kana poso jadi ihu tu si rap do hami do tulang nami tulang ta si raja guguk lianok kuran nemikot tuson esok pusunggu rap do hami dok buruta hubuk kami doka anak nina buru eme naulo maludu dohok boraspir marhite tangyang nami tangyak kono nami me itu amat tadi bata asanggia ma maludu panggabian maludu ma parhorasa di hamuna akanak nina buruku songinang boraspir pirma poki bahul ma pasalongan pirma to dimuna kanak na buru manjalo na lau pabor hatota na buruon ba luju ma dalam di pangomuan matutu songonima jadi menurut tahu tipe hatau jumulo mana sidat udu ti amuma amang ala nung asahan na kining boraspir na binuan niya kana tulang muna sonari pasahaton nami matutu songon ulos si toro prabu bolo di gorahami tur mangarade mahamawang baru maksud nami yan non sa halimangaliat ton mahami sa luhut na perjolo pinopar ni amang baru nami siya tubuh ni amang baru nami siya mangarade mahamu Sia. Ngabay. Jadi dia mau bar musik nami asal pasal tami ulos tuak kabere nami baik kamu masuk musik na bar tu sih.
Asay pasahat kami ulos tu pahapon namin. Baik kayo masuk musuh na partusi. Mga sa Victor. Asa roha mo yung pagcalong lusod. Sonima ulos na boy pasahaton namin ito hamuna. Budima maulate. Mau lihat ada orang sawan usi ami. Jadi song lima akar aja nih yang baru. Songan hatan iulus tong pasat tami tu hamu. Songan delan martangiang tu amat tadi bata di hamu pinopar ni tinggal ni foto namyon. Asa ulus nga tang pasat tami tu kacang na murmuna. Ulus rok rabu tu torok ma pinopar muna. Lu songan pinopar ni ibo to namyon. Matutu. Asa panipuli maroon nami songan ni lemba tua. Asa pinangan shopping may di toron tarabunga. Sangkar mapor tulubang basa tua. Di pinopar ni ibo tonomio di hamu saluhut na magudang matong akan namimit di suhu ia marsikola tibura botar rokap akan ng magudang gabi akan na niulamuna sinur pahapanamuna horas samu yang merdala-dalan mangomo yang mertiga-tiga saat mamu baru ma horas dala sahur matutu asa huberu helihami ma asa rumejuk mai padupakur magorka diduluk ni perbadua di purian ni ibo to namyo di hamusa luhut na pinoparra tubuan anak nabi sudo boru na patas maroha asa do ngamuna may satu na saur matua matutu asa sahat basulu satu batian sahat tu 300 sahat pirodang di bulan saluhut na mo pinopar ni ibo to namyo di purian na tujuluan ni arion rap sahat na mo gabian rap sahat ras-ras dala sai di iring-iring Tuhan matutu song ima atas kami sabut ima sioping tama tunan nami. Dari yang moro, halara pak do kami tu siapa sabut tu jalo subadago. Buat kami no taban ini nama ludu. Pulau Sora. Bete joma.
PT Jo amang da tulang da. Maksud tu PT Jo. Harga purba tidak mau kalah. 25 buah kami ulus. Dalam nami martangi yang betul di bata. Asal yang giat dapat takkan pinikiran di rohamuna. Pamuliate. Jadi pertording na asal do. Atur tunada enak. Jadi songon perjolo nak songon perdalan di sini kini mah perjolo sia. Atau rokamu mato. Anak na do boruna. Uloson tuhamuna. Asa anggiat songon gajang ni rabuni uloson. Barita gabi barita horas si bagian nami siya kamu nak kemere nami. So tung manarita bara dohoton di muna. Dalam nami do martangian. Anggo tuhatta na mangulosi todina do. Jadi asal hupita kita ngonde siapa mu? Mamang. Oh, amang buru. Diamu amang pergocci nami. Lapas haton ulus mahami tu ere nami on. Baik mamang godang namangi matusi. Soni dong ang buru, tayo hutom na binuka ni Bogas ni ang gidoli shopping na kining ate. Baru di rohan yan pahupuma, utusan ni pahupu siya anak pahupu sa buru. Lasuran ni Chod di tabasaha maulus panggabi ay panggorasanon. Asa jol napista raw nakano si kolon. Bay magandang nama. Manamamuhay gue nih. Mula matus ni naking musay. Dihamuna ka na maramarangi. Naboru. Ilo naking ate. Naboru na dua. Jawa ma. Badamang majogodang narikoti ya sa hulo si kami joboru na miyon. Bye.
kini. Kata uli dareng kan namami, mangulus si Todi, mangulus si Bara petaho, ima sahat ni ulus namion. Jadi molo pe tu songoni ulos na boy tarsakot tono nami tu pamatang muna i ulos ni bara dada tu hatar na mangulos hita sayang dia mamarhite ulos si gajang rabon gajang ma barita gabe bajang barita horas bigeon nami tu hamuna di hamuna jadi songon hata ni na tua ma si pasahaton tu hamuna pati men na hujur di bonani tapian. Tu dia pehamu mangalakkan anak na boruku akai botoku saya dabo ma parsaulian. Sah ma solu sah tu batean. Saya leleng mahita mangolu. Hut di pasu-pasu Tuhan. Ador haruka tanggo iho nilubu diak kanong batua. Saya patogu tagu pahapu ma ulus nahu pasata mida. Mau lihat ma di tu atas soni mana bui pasata mi tuamu. Di ala na tonggora aja na bodari. Ala di dokon doi tulang mangihut. Yey, persiapa tu sing ebok kau nang udah. Someta. Jadi naraku ka bere. Ala sesuai tonggora aja na ubok kami. Tulis sa kami ngulos tulang mangihut. Menaraku. Basara mo tu anak syakangan. Anak syakangan. Saya ada motu perenamion. Baik kau menahu partu sih. Kabere. Nabuhi ta parsa tami ulos na gajang torok rabo tu amu na bala diom pason. Sarok kono ma tu songon na dua. Nani pat kucur ma to binatabian. Tu siya mga lakas udian nakaboparan bere nami on di sima amu dapat ta parsa ulian. Matutu. Monang. Ngabe to tulang. Jadi pas tami mama se tu tulang nami si jalo sopan agok. Molate, mangulu. Tolong kami, buat kami do. Ini tabani. Emena maludo borospir, ulos si kajang rampuk. Sesuai hatat tanah bodari, tolu ma. Saya ada mai itu, amang baruku opo wenego. Punego.
pertikian di pasatamu na tuhami terlumo memang boro nami. Bolo hatapan berpir nak kanya kamang boro. Kasih sada hata hami doh dongat tubuh nami, doh haha nami bertubuh. No aing pe sesuai dos ni rohatan abu dari. Tulu ma ulus si pasaton nami tuhamuna di parsarumatuan ni naboro nami on. Songonom madalan na sada ma tu naboro nami. Nabor si Parno do amang boro na dua nai hamo miak ko namang boro songoni ma pangiduan nami Masuk, galit Mama. ang oras. Damang jagondak na hobar tu si. Jadi songoni mang baru. Tu songoni pe ulos saku ulos nagajang storabu na buo pasatam itu hamuna. So kata nama tua mandokon nami asa balgat yang ni rumen na balgat yang ni sopo. Nungwa gabi na puro nami sorma tua ugabi ang mahamu di paparan na kana posos. Matu. Katon pasatami tu dungat tu nami. Parol laya mani parno. Jika satu ami laya caron. Olo. Jadi di son sesuai doh jauh muna menunggu tekas behu cukup bei maka ulah muna doh tu rame si horbon. Tolu masa kami ulah muna parsiat. Las rohan ami di si. Jopen wang leh dia roron ami. Ima di pertuan ni nak boru nami nasari maduan. Jadi mulu penuang so nak adingnya ni nak pedasahan ni. Ahani pertu nami rodo kuduang. Anda ni udah tahu nate. Mulu saya benar boleh pertu saya adau. Auto kinalang mau sa parang nabur dokan. Mau lihat itu Tuhan. Oke, benar deh. Jadi nodo di sini. Ba nakaling dia benda malu dulu nakaling ini atau besar dah tapi habis di sini. Jopen wang leh di ulus. Akan nagajam ulus taro rabu. Mau betok tolu ulus orang sebesar tu nabi balas orang di mana muna, las maroton di muna. Ada menunggu kami lah. Tu hamu pasahaton patotok kalak kamang nah kami patotok kalak kasi pasahaton nami. Waalaikum masya ni asa terus bersiap kami. Itu jo. Aja mana ti mana. Jadi atau morso di patutur ramu di son. Sada matu ya nak konni na boru nami na sari madon. Si no parto si. Dan sudah pulung atipe sosako pania. Dan sudah atik pe otik pabayanan na sosadia. Jadi ni narohanami las rohamuna katulang berbaris bahamu asarohami manobamu. Amang paragosi nami. Naing Roma hami marsoba tu hula-hula namion. Baik damang magodangi godang sobai asau soba ami salu naka hula-hula nami. Baik damang amang.
manobba-nobba hamuna akka raja ni tulang nami ula-ula nami sa luhukna. Kung tanga marsoba pe akka tulang. Wala tu kurang pe si bainon nami. Gotil hamuma si ubi umune. Ang giya matuak kanarin arina na ingron. Tangya ko kamu. Asang giya dabo di hami akka dala ni pasariat tuak ka arina na ing mangihut. Masa tung molor adong pe ulaw ta. Asang boy hamu hupa jagar kami. Jadi horas matulang di nama jalo hipas mahami akka beremu. Ima si ronon nami da katulang. Tamita. Oke. Jadi isang lima tutu kamang boru. Oh, lo tulang. Asa toho mah hamu tutu akana ni raja. Dinaro hamu tutu tuhami marsoba siya ni rohamuna. Buhut mari-mari di bekam tangan nami. Song niro ini metua. Ihutur dakadaka maritikan ni bingibing. Rohamu marsoba siya rohano di pasatamu tangan nami mari-mari do tebing. Ope di hamak kerajaan mang boru nami. Sa luhut na hamu pinaperniboto nami ang Panginoon nami tutuhata. Sikap ni na pinatupa mo na 17 taon. Marliba gadda ma si jamaw ni tangamuna. Marhide-hide gabi na niula muna. Sinur pahapahana muna. Na ipangkatakan marpangkat tujulan niya na sa tugatang na maur muna. Sahat mahamu satu na sorma tua. Kung lima alis nami. Tuhama bang baru nami sa tulang nami shopping. Matutu. Sahat kami sa na de. Asong lima hat sa kami. Mabek katulang. Jadi songonom makatulang dah. Adorang so upasatami paguri ni kasi panganonon do ay sitio-tio non nung salpuian no kita majalo ay sitio-tio ni narwa nami sesuai dot akana tau duko di tongoraja katulang kami pe donon nami do tuamu di bagay sa sadario di poguni alamanon naung nako makapas panggabia parhorasan di somma upasatami sude aka piso-piso nalaw si pasaton nami tuamu na si hobbing dohot berubah. Mau lihat siya kantor sa Bingbalga mapasatam. Oh no. Jadi, songonima, tuamu para hobas nami. Asal lihat kamu majolo siani. Jabar soba ay. Osang tutulang nami, tulang sibay sabut. Sob. Osang nagop. Purba. Tulang. Unga. Lanjut tom makan. Jadi, songoni mah tulang. Peke aja tulang. Orang bro, kamu. Tung songoni be na boy nuaeng natar patu pahami di bagas sadarion. Totong mamartangiak kamu. Nong nako mahamu. Tutongan di bagas nami di Cikion. Molo pe upasada hami di son nuaeng. Ima taringo ni aka obung do dan sebagainya masudeu pasatu amu tong do na purat tiar do upapungu mai sude moro petung songoni gajang na upasatami tu amu pisau na gajang las marwani badamu las rohani todimu pasa mama Jalo. Nga songonima nang tuamuna tulang nami marga puruba ninarwa nami upasatami matuamu hamu mama jalo si tio-tiona Ayo, rata. Jadi amang damalona alang nga masih orasa kami na marhula marboru asa mangboy hulon na may bedang masih tuto dirabot masih nahopartu si Sayon mga rene magpapalalo. Hutagalung. Ate, tuhamuna na batuan nami. Buah kira-kira tolak na pesa na hula-hula niyan. Nanggo pala si Bay tutuk batang raja ni na tuan nami.
Boy dobe, oh. Tulang nabi hutagalung. Oh. Baik kamu jawang nama lo nami, pada muda nih. Songonima di hamuna amang boru nami saluhut na paparit na boru nami di bagasa tikyon rohami tulang muna opung muna marga hutagalung uban hami na kaning dihuti-huti niak kana tulang muna ima boras pir manang na emena olo marludu asa dapat matong soni di situa-tua asa anggia matong marludu panggabian di hau parludu par horasan asa firma pok ketong bahul-bahul mapasalongan. Firma to di muna saluhut na jomut madiak kadalan ni persahabatan. Matutu. Gabi matutu hutan. Baik ma, ama. Awat abi hatani boras pirta. Jadi punguan nasa rumah tua. Aka amang boru na boruko. Sudah hamu poparan ni naboru nawung sorumatuan. Dison rodo hami hula-hula muna sian pagerbatu. Songon nong tekas di berkamu hami dison dohot akadong atubu nami hangge nami narong tinggal di dua hutat tahun di Horoboon. Mulihat tadok ko tua mata na mertua di bata diiring-iringlah kanami jala songoni hamu di bagan hasipason huda potami imari na mga dupi bakeni ibu na buru nami apala di tikyo nakaningan nunga di pasahat bapatua nami taringot tu eme na merludu dohot boras si pritordi las ido ihut nang dohonon nami tu hamuna pirmanin na poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna saluhut na poparan ni na boru nami on luzu-luzu mari hamu nang pangomuan. Matu. Aka amang boru na boru na basa akay botokku. Dohot lain nami saluhut na ibibere nami. Memang mulohami akahulah-hulah muna. Raja nami teruk dohami memang. Alaya kalanya ka situasi pada saat on di hutan nami. Masa ni ulau aka rajanya mangburu. Jala takas dahu pabahami tu hamuna amang buru nami songod dia haroro nami. Tado
Mang nasongo dia pe haroro nami aka derajanya mangboruku. Suatu ngadom pakurangina di rohamuna. Pasu-pasu nasia debatama manggonggom nakato di muna tua ka arirang ro di pudian ni naburu nami on. Dapot anak kapatamota kamu dapot anak kapangkat songoni nang hamurang tua ka arinan neng ro. Jalani sesuai doa kesepakatan. Molo sian hami adong dotong benun nami ulus si torok rabu. Songon kesepakatan. Nok sudah mahamu ulus si hami sudah nasa poparan ni naburu namion poparan ni ibu tok kumulag basa 15 ma sian hami huda galung niantang si batasan mula hami madok dak si batasan alai nong sudah mahamu akarajan ni mangguru saya kara la tugadang mau umur tua ka arinang ro saya kasar batua makan au som batua bodo hita masih berengat waka arinang ro anga masih wotua bian nong. Jadi atar songonima buah nami tuhamuna akasi raja ni abang buru nami ima jalo hata siak kami. Malia jalo dodohonon nami tuhamuna akasi raja ni abang buru nami saluhutna. Unang bere kamu nilaina. Molo nilai nyon na mura-mura dong. Alai pakorhon nama nagabe zalamuna siya namata nomor 2 di bata. Perhitian maun ditangyang nami. Asa anggiat dilihat di hamuna tuaka arinang ro aka silas niroha dus niroha hagabion hasangapon hamuraon songoni nang aka gadang ngumur dohot aka gadang aka tibu ni pangkat jadi alani naik pasahaton nami ma ulus ang hatanan no pehuek kami amang pumenon pasti kopon dah jadi naik sahato mahami tuhamuna akasi rajanya mengguru nami di hamuna permusik ngami anak pasatulus mahami tu rajani pemurun nami on bakamu ma nahobar tusi
jadi sedinin naroha nami asaroha mi marsoba ujung tuamuna tulang nami aturamu ma barisammu songoni majolo sidonon nami tuamu Gabi jala horas. siap jadi songoni ma pargos sinami sarupa may siya nobuti pe boy wala mabay na kada po mabino nuaing asa bay damang musik asa usoba-soba hami jo akatulang namion anggia tu akarina neng mangihuton totong didongani tangiang ninasida hami aria do porngin asa anggia tu akarina neng ro pasu-pasu nanisida ape di persabubuan nami tu dia bawara nami atong bay damang majo soba asa marsoba hami tutulang nami bay damang ama jadi Gabi ma kup nina oras. Oke. Gabi ma kup nina oras mang boru dapat tok kami mah tamu ni merengeri tiki kita bersih dua mei tak. Mulai hati mah dihamuna raja namang boru nami di bagas setikyo namang boru saluhut namang peparan nina boru nami. Widahami bisilas ni rohamuna di narohamu manub bahami marbunga-bunga doa tong tangan nami. Las omma di bagas setikyo atau kami mertanyang tua mata na mertua di bata. Bisa luhut na hamu di paparan ni na boru nami asa di lewat Tuhan madi hamu akka silas nirohat terlumuwi ma akka di gajang niubur bisikat niya kapabenam muna dalam muna lau pasangapok kami tulang muna opung muna margau tagalu anggiat matong gabi mana diula muna sinur matok pahapanam muna pasu-pasu balunnya amatan na mertua di bata atong alani i atong sadapat songoni dok si tua-tua
Bago dotong na marhalto dulu dotong na marobian. Horas matok kami sa luhut do pengmuna nama jalo suang songoni mahamuraja namang boru nami. Mati. Sidok boti kami yang boru. Mau jo asa upasa tami jo parsiola tulang namion. Baik damang jo godang sobai ya saya pasa tami. Unapung nami, tulang nami, naksonia kapariban nami. Gabi horas. Songoni benuaing, na terpatu pahami, ima pagori ni si panganon. Na upasa tami tuamu, las marwani badamu, las marwani todimu. Songoni madaka tulang da. Gabi. Jadi upasa tami ma asai pangidomu, si tio nado asatana. Dia umpar musik nami ala naing sikopon nami mau laun nami. Hatani nama turu nama dokot tinahin na multio bina batu panuhatan. Beda mang magodak si tio las badung ma amang tuhasa hata. Koluhan kita berdoa. Tuamu akan nama tua nami, bawa kira-kira. Ale
Tuhan ala tutungdo beliau dihita hahipason dina padu-padu na tua-tua tahun hita Tuhan muna suhut nami hami rosian atas nama gereja Manang Sitasi Katolik Sihorbo Santo Elegius Oh, lama. songon napasahaton ilumanetek manang karangan bunga Pangido kami Tuhan muna di bagasan tikion asang giak ma totong nama masu-masu na penasa ni huria Tuhan muna asang giat ma molotong nagabe masigula be totong ma boy lam tutong gina molotusira be benom muna lam tuacim na ang giak ma di pasu-pasu Tuhan kamuna saluhuna di pudian ni inangon jala ang giat ma totong di bagasan hahipason hita saluhuna asang giat lam tu dengkan na pinopar ni inangon tua di pudian ni ari Tuhan muna suhut nami otik susah dia penau pasata misiak kuriat tay sede batama nama masu-masui pakai muna song-song ni ma nang huriat tay ang giat ma lamar bungara ni ditong-tonga ni huriata jala tau mamuji pasanga guar ni Tuhan tay kita di haron nami otik susah dia penau pasata misong kata nak kiningan segodang ma pinasuna song ni ma hatas yak kami muliate ma amang pada nami asa mas jalanga kami rapat dosuhut ma nahobar tu si dituhatna mula teman dipungat tadi bagas setikyon dison rodo hamin waeng sian tonga-tonga ni huriatai ma huria GKP arara si horbo dongan sahuria ni ito opunada boru jadi son rodo hamina sa tonga-tonga ni huriata ima akaparhalado suang-suangani nang punganina dison ito eda nang sudi hamu salu na keluarga naturu do hami berduka cita ima di parmoding ni inongon sialani tutu dang terbaik sebosa rohana pikiran muna molo marsirang hita sian hina holongan ni rohata jadi son eda molo tungpen waeng holak kami diberi kamu di son waeng jongjong marbambay no mahamuna mungkin keda do nama bain gudang waeng akaulau nakadongan jadi molo tungpe holak kami waeng di son jongjong kami sian tonga-tongan huriate kabar halado marbuabe no mahamuna itu eda jadi sialani isona dong dohu patu pahami songon ketini kerangan sebunga ima dinalaho mangurupi hamuna ima di parmoding ni inongon sanggia matutu tujulan narion pakyom mono tutu tuaka ulau narenggan
Jelas yang gia matutu asi rohani Tuhan. Saya di batu Tuhan ma dihamu tutu dos ni roha. Terlumo bima dinalaho pabor hato ni nongon stokin nai. Tu pareda na pasatokin ani. Ti songot dia peda na boy terpatu pahami. Ito las marohamuna laho majalo naho pasahat tamion. Baik kamu mojo perjabaran lalatu sih. Oh, enggak. Jadi ama mangi do gedang sama jalan kita. Tuahamu par musik nami. Gabe makabe. Neng marsi jalan main nahami do ina namion. Baik kamu mana ho partu sih. Tuhamuna simatuan baru nami. Oh, tuhamuna tulang nami marga pasaribu. Marpangiduan tuhamuna tulang. Ala dawoin na hutan yakka simatuan di baruon. Asa jumolo juhalaki marastara. Nga. Pita simatuan di baru. Malakabro. Ngati mah diluluan benar sanggapan. Ibu kayak sono pason. Naturu dohami pergi buat sita di siala perbod di netutuan. Molo pe tung torok sopi gaan. Sibuto ni boru. Ba awali tok kamu ba aronami. Suak soni ma naboy. Siya songon gati karas bunga naboy terpatu paham. Muna ngalani oti na tinggal kamu gudang dia kamu. Martamiang mamu tude bata. Martamiang kita tude bata. Asa dilihat di kita. Ai pasor do kagawin na niul. Tuk soni pe ata na jepe cek kami. Sibuto di boru. Malihat ma. Mau ate ma kerajaan yang boru. Dihamu tulang nami hula-hula nami marga manalu. Disoro dohami simatuan di borumu marga si obing na siya juhatugu. Molo tuk songonope otik sosadia hami. Marbuhawayan ng mahamu. Hala na kagudang doa kaulaw. Tuk songot dia penon na boy pasaton nami. Dalan nami pabuan na doot tami. Paborhaton inang natahawalong yon. Las marohamuna. Sidok buti mahami ang pulang. Mau ate ma. Ala parpudina kenik kubere ngarong do si torus. Sia simatuan di boru arong do nakisi torus. Oh, mau ate maka raja yang boru. Songoni ma upasa tami mamuse. Sihide. Berarti gabe opak mada, gabe opak takenan. Gabe opak make raja yang boru wido nang hadir nate. Oh, baik. Songoni ma. Dihamu hula-hula nami marga manalu marhitehon pahoppu nami kumani siri tadi ada pagwaran na rin na sa upo da marhiteho po nami sigita rodo hami turut berduka cita permoding ni opung namion alani pahoppon dapat marupung mahami nuain. Mulai may tuhatta pertingkat basai sehat doa murah petami sehat tami naro di bagasat katiuron di bagasat las ni roha
Lau paberhaton inata nang parjolo marujung ngulon. Ata nami o tido. Nung agajar umur ni na taon. Anggiat ma unggajar umur ni hamunan na tua. Sude agkapoda naong ni tanopon na tubaga sa rohamuna ingot tamu may mangolu daw na tua taon molod ingot tamu tonanay. Mangolu daw nang matay molod ni ingot tonanay. Jadi di pudian ni na taon gajang mau umur muna siya mahamuna tiur-tiur pasar muna tuwada dana akada so tuwada dana bisu na aka persikola. Ima sidokoton nami ngoti iso sa dia pero si pasahaton nami. Las maruhani bada muna, las rohani tod di muna. Songani man jo hata siya kami. Mau dia hati na poro. Songan hata ni situ nama dokon. Bergain na tiang ni rumah bergat tiang ni sopo. Nunga metua inaton utua mahamuna na poso. Ima tutu. Si monang-monang. Jadi songoni mau lalaka Mampirlah dengan doaku, Yesus penebus. Orang lain kau hampiri,
tiyo na manang oh. Amang namalo nami. Tinahuin na tiyo binatuha sa panuhatan. Bayan mat titiyo nila padongo pa ng hasahatan. Si Mamora kan? Oh, si Mamora kan? Oh. Tuhan muna tulang nami pasaribu. Si Jaro sa panaranga. Jala songoni manang hula-hula nami si Mamora. Hula-hula na maranggi. Rapak masuk mahawa tulang nami. Binasahat mau tutulang pasaribu per jolo. Jadi dos maroha moro pedo kok kami tu barga basaribu per jolo dengan dohami masih baru satai do ula-ula muna marga si Mamora. Tulang. Jadi songonima dihamuna dihitak kana marah-maranggi ula-ula ni pargelengot taun. Ala nakiku bagi jojowi dua versi basaribu rak do si Mamora. Dos rohata. Gabe jala horas. Ope dihamuna kalai ko mang borukku na borukku botok ko kabere dos rohata. Babay katata. Mau lihat. Jadi songonima dihamuna saluhuna paparan ni na borunami. Betul lah. Naki di padoha muna bonan yarimu mahami marga pasaribu.
Jala dang maboto sonari bi audisi. Alay, totong do papatarok ko tuhamu. Molo, apala si toba sa bubu. Dia mang boro nami na hinani na boro nami hinan. Wabenon. Molo pehami na dihutom mangulahon-ulahon na las marohamuna. Molo tulah. Di baga sa tikyo di haroro nami. Madapotok kamuna. Ima di partuaun ni iboto namion. Naki di berek kamuna do. Natulang muna, kabaribam muna. Makuti. Parbuebir doho eme na malutu. Ido penabuhi wabungo kami kamang boru. Las marohamuna. Tuksongan ni pena. Na boy do pehupa sa tami parhitian nami madapotok kamuna. Anggia mamanupak ma. Amat tadi bata di pasu-pasu maina hidup ini natulang mi. Atau katahonon nami masong na hatani na matua na madok. Pirma pokki bahul-bahul mapat salongan. Pirma to dimuna sa luhuna paparanin na baru nami. Luju-luju madihamuna akka pangomohan. Matutu. Jope hataon hatataban pinasahat tu mereka si Mamora. Ido dosro hatta apara sidoli. Jadi songonima dihamuna raja ni amang baru nami manalu. Nabudari di namar dia raja hitamar tongko raja. Nian molohami siap peparan di tulang muna. Suderu hamunian ulosan nami. Manang na piga-piga upu hamuna. Alana hami bonani harimuna do. Alay nungados ni tahita. Diwek kamu tolu main na hamuna siap kami bonani harimuna ulos. Ope. Unang araw si panarita narak dapotan do hamu sude. Sadok hamuma nama miakon. Di dia ma. Tuise ma. Nalawap pehonon nami. Sisa ada jalo mahu salu nasong ni mapadoan nami. Ala na yung pasatulos pahami tu paparan ni naparu namion. Asanggia madokong kami madokong koras o di salu na paparan ni naparu nami. Baik kamu jolokod dang nahopartusi. Parhitian nami mangido tutuhatan. Saur-sauran nami ma. Songon hatan ina matua na madok. Asa balik tang mapagabi na tinabot-abuan. Dihamu sa luhu na paparan ninan poro nami. Dalaw muna ro sa dota. Horas dala gabi tutong mahamu na marsi pauloloan. Matutu. Ima sa ni hatan nami ope pinasa mahataon. Tu hang dinami si Mamora. Mamu alana dulu do. Jadi babek kamu ngapiak nak isi mana mencalo ate. Asa Bos wata molo kami do pasatomu babu ido tong. Ale dulu atong babu mama ya kon herai duna na Tar sungnom manian. Oh lebat ma male. Akarejaku. Memang ido to namu tuhami. Martapu bulung marbona sakalan. Marnap puna sa suteri dan napuna sa ugasan. Tulang ngami hamualan niya mangepuran. Isang do anak niya mangepuran. Tu anak tu berkijo sari. Ito rin marko kama sa tuhami tong katulang. Pak, ai nama itu kedua kami tua muda wah. Jadi saya ada dua naik. Jadi dua naik. Dua naik mantap. Akak bang mak. Saya ada. Matu.
muna lain nabi dah selalu tapi pernah purnam. Ala jumolo ulas sakko jolom mengutami tu siah. Tu pasari ulah muna sebenarnya doa hatanya. Ada dua mang purnami nomor 3 dohon. Om masih kangen. Na purnami sina pudan ngamar jumoro na sida. Ilo haroro nami di son mereka semua orang tuamu cedu nakalai nami. Boron napon. Nunga gajah gumur na di jaloi mana do tohak ni hatua unusia Tuhani marupuri mana sampai 80 sia. Di jaloi mana tohak ni haga beoni sampai pinop parimana lebih kurang 120. Oh, ima lebih kurang noban tergas. Jala di jaloi mana tohak ni hamorau ni. Boro palam bar 120 pitu pas 120 pitu pak pertapakan di jemu. Napunam sbi imah hamorau ni. Hari 200 pesahala kamu 120 pitu. Bangasa 250 rate. Talung gede hektar imah hamorau ni. Ibanok di jaloi mana tohak ni hamorau ni. Di jaloi mana tohak ni hatuaun. Di jaloi tohak ni hagabion. Kosong di mahamu akapino parna. Jala pesan Tuhan muna selu na lain nami. Boleh Katolik biasa di Baduri disilangi. Artinya ini boleh silukul marhadia dibuka sadame. Marahujungan dibuka sadame. Nang sihatamu na dipudian ni nabaron marsogot baru duduk dibuka sadame. Baru tuarap pesibagiom berdana dok dengan mardame habu dengan. Dipudian ni nabaron marsogot. Dah kalaira baru ujung doh dibuka sadame. So baru ujung nabaron baru ujung doh dibuka sadame. Dipudian nabaron. So ni betul hata Tuhan bisa pek dok. Kalau tak bisa lupa. Jala perbuatan rakyat dengan tahun 2 guna mereka pasaribu. Lamahan. Son hata ni pas-pas meron nami tu amu lain nami. Dakka dia lalati menari pun mengarit tua. Horas mamu na marha marangi. Song ni merdoka sa butuha. Belga ben na tiak ni rupa, belga tiak ni sopo. Nunga gabe na poru na minamatu na leung gabe bahamu na saluk na daw poso. Sa di solo sa tulabuan. Duk tapataruan no na porto nga na persatok kinani. Leleng mahitaw mangulu di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Totong do dibuat kamu akahata nauli hata na denggan do akapasu-pasu. Terlumowi ma nang songoni nang tu. Tulang nami si mamora. Totong do dilihat kamu jada tong diajar-ajar yang dirado tihamu hami. Disalu nai laos ditabau kamu musai akaulos nama rarbu. Anggia matu akarina nang mangi hutona katulang. Totong ma songon tangiang munai gajang ma kaumur nami. Sitoro pinopor hami tu akarina nang mangi huton. Naung pinasaha muna ima ulos ni daging nami. Anggia ma marbarita gabe marbarita horas sami. Diaka ari nanaing rodope diaka poparan ni dainang naung jumolo marujung ngoduon. Jadi jolo sidonon nami tuamu. Matutu. Jadi lasongonima nang tuamu na katulang nami. Dumobi ma bonani hari nami pasaribu. Molope tung songoni nuaeng. Dokono puro tuamu na. Sudah pulung. Adi peso sakop padia. Dan sudah otik memang sosa dia. Soba ni nami tuamu. Radema tulang majalo ima sidonon nami. Ba, nauna ke dusurwata. Jadi, kalau sama ni jolo sai jonum sai. Ngarade itu lama berbau. Baik kamu memberi semua asaro kami marsoba. Molo betuk sangat marsoba kayak siap. Pergosi nami. Nuang nunga jongjong di zona katulang nami. Bona ni hari nami. Nang songoni tulang nami si mamora. Bae majolo sopai asa roh ami manoba-noba hula-hula nami. Bae damang mamang.
taringo niya kabagori ni si Banganoni, las marwani badamu, las marwani to dimuna. Anggia matua karina neng mangiton, makira siya na daw may madyo siya na jumono, akadala ni pasariya di ami, tangya kono muna tu amata di bata. Ode ate makatula. Gabi madala horas di hamura jani amang baru nami, di pertuaun ni boto nami ototong, di pasat tamu do pagori na binua muna di pasat tamu do totong tu hami akatulang muna. Hami peatong totong malas suruhan nami madalo sai. Asa anggia di pudian ni boto nami ya, di hamuna salu na baparana, do suruhamu horas jala gabean. Horas mahamu na perkelengon nami, horas mahami nak hula muna. Do sumarohata. Wah, siap kamu mah atulah. Gabe jala horas do surata, dia mun si Mamora. Dia mau parmusin nami. Ala nunga masih horas kami, namar hula baru. Asa tinahu main na bual tio binatu panuhatan baik paninggan di boras. Baik damang dihamis tio, pada mutu asatan. Dohonon nami ma toluha di horas. Hula-hula sembiring na baban, dosi hide. Sao tong to ami hula-hula nami apa mo jogon dang na partuji.
Oh. Songoni ma Tuhamu namang guru nami. Dison rodo hami hula-hula muna mereka sembiring. Songoni pihak kamang guru di haro nami. Las matong rohani bayadat, las rohani nakod di muna. Laos arongdo. Takas diberek kamuna. Dihuti akainata. Parbuipir dot menawalo marludu. Oh, Las songoni mata anak. Sabatua perlinggo ka. Marludu madihamu na panggabi at dot parhorasan. Asa pirma pok bahul. Pirma todi, pirma asa tahu. Jadi bolos yang kita sila isabungan saya makataw perbuiping. Jadi anon upasatami tu amo mang dabiga kan itu tabuan. Jadi songon itu dia mau kalay nami paparan ni napuro nami on. Gabi tu. Dinaro kami do akan tulang mo baom. Babuan eme na law merludu. Do perbuipir. Songon hata ni perbuipir ma donon nami gabi na merludu. Merludu ba dia mo gabi di pudian ni akan napuro nami on. Merludu nang kapasarian. Songon hata perbuipir. Pirma pokil bahul-bahul mapasalongan. Pirma to din amu salu lapinok pa rin ang borona ko. Yulu matong dalan ni Panabautan. Jadi sudah beban mojok, udah ulan ada beban. Dihita marga na baban. Asa sararo hatta. Pinasa zutikyot tumarga na baban narok dihutong. Hupasata mi tikyot tulungan namin marpada siturus. Hupasata mi pertikian at tubaro namin. Huliang kami pertikian at tubere namin do ibibere namin. Gabi cala horas. Napertulu muli ate madidebata. Lamang alihok kahipasok kita tungod di hari sidarion. Dinaro kami siya tongan ibagas namin mandapat to kamo. Dampola berasok kunon namin hamo. Manangahaw law mo di hari sidarion. Ima din ang jumulo marujung mulo na boron. Siya tonga-tonga mo. Siya tonga-tonga ta. Marhite ulaw sidarion. Di persaur matuan ni naboron. Hubuak kami doy na marludo. Dalam nami doy mangilo to debata sa marludo di hamo panggabian. Marludo manang parhorasan. Di paso-paso debata ma. Pinoper ni naboron. Namet meti si kurmagurong tuak katik kinanang ro. Dia kena bersikola tumalo namay. Di paso-paso di batado yang namang iyot. Jadi tuksong nipe haroro nami akale amang baru nang di boto nami di son. Di paso-paso tuhat tama. Tinaringi na boruan makarholas ni roha may dihamo. Songok kata ni nama tuimer honon nami pirma poke bahul-bahul mapasalongan. Pirma tot dinihamo sa luhut na. Pinoper ni naboron nang diha mo na maramaranggi. Julu-julu mangka dalan di pangamuan. Matutu. Nabangihon songon nami dohonon nami nabatua. Asabelgama tiang ni Roma. Ubelgama tiang ni Sopo. Nung magabi hon naborokon. Di paso-paso di bata mahamo. Sayong gabi mahamo pinoper na poso. Matutu. Lastor sonon nami ma. Arokyat dunia alana na takas ni boto mo. Manang nabigan waing ulus di onan na beban duman pangi. Doho boru na beban. Alay nang marpak kebe pertonon ni boru na bebanon. Ibatas sa mudo tolo do. Oh, betul. Jadi unang manarita mo. Sesuai dok tonggoraja na budari tulu. Alaro do hela nami. Saya matu hela nami. Na dua nai hamu mamangato. Songone ma Panginoon nami Tuhan. Saya ada matuhela nami na dua nai hamu mamangato. Basara mahulala tu bere na musei. Boron nami on, baik kamu mah jokor dang na hubar tu si.
bisa si maju kodak ani. Songoroma. Ayo na udokon. Situ ker barzulu. Itu ker. Ni may song perdelan ulos na kaningam ma. Basta na mo tihilan namin jo perjolo. Ay ini bahang ma pangato. Ni dua naik. Tulo ma. Sesuai pagkateo tatong uraja. Batong, bagaimana masih ada? Tapos tu rohamu nak kurang katakon nai. Ala Allah itu dia perasu tu nak. Ala na buti. Si batok kumaron ek kusada. Isi manwaing na dua nai. Peter Tijak tu dong. Namang iut. Gabi jala horas. Alhamdulillah percaya tu sihite uli maroham asau bayo upintahan tu kodang kami perkibat nang sohro ngai bataho baing kodang lau mangulo si kami tu lain nami boto nami bere nami. Masuk matu marga sihite. Sesuai tonggora aja. Ala tulu do. Olo. Atar songrom mana rohani perbagi ulos si tulu. Saya matu lain nami. Olo. 5 opulas terida. Saya tu bere nami sudah. Oh. Baru saya naik nomor tinodohon. Maha opung silas terida. Terus paruannya lagi. Haha anggina. Jadi tong masong niyak tadi amu kalay namin. Siya stukir. Bat tong masong ni betul do. Basara matu boro namin yon. Tulay namin sa rede amu. Le duai hamu mangatur. Tu isi mamu saya dua nak. Tu boro namin masere. Le dua nai hamu mangatur.
sian Nuai saha matu hami dia pertikian. sudah punah ni oma. Abang boru, jemolo hami. Pasahat ulus mami tolu. Saya dah matulai nami amani bonido. Lasi hukma doh abang boru nami. Las saya dah matok tu biberenang. Dua. Tontong pasahat kami mauluson. Asa sahat-sahat di solu masahat tu botean. Dihamu selalu nabi peparan na buru nami lelek mahamu mangolu. Jala sahat tu panggabian. Dihamu berbesin nami. Yang pasahat ulus kami baik kamu. Kodang nahu partusi. Mau lihat eh? Nuain ko pesahat matusi tukir. Hata homa. Mau lihat nih. Nung malengkap ya kayak gue perdalan ni ulos ika. Songon ahana sudena pasik kopon hatani ulos. Asa songon hatani nama itu mah dokon. Ador hadu kemana tanggo ihu di nobu, ador hati ti mah tanggo ihu ni horbo. Saur mah tua mah hamu patugu-tugu ni hop pahopu. Huk tu nomor nini sahat tu nomor noro. Ima tutu. Si molang-molang mah. Mau lihat eh. Jadi songon nama ngalusi. Una raja ni hula-hulai rade mamu nak sudah padia nak peso nak sudah pulung nak peso sako padia dan sudah molo pesi menon nami naso sadia. Jadi radema hamu raja ni hula-hula baik kamu mah barisan muna asaro ami manopa-nopamu. Baik, persiapan. Nang Roma kami lamanopa-nopa hula-hula namin. Asabay godang na partusi.
Huidahami do balgani rohamo namar hule-hule. Alana huidahami moloiro na batuan ni hutur dakkaraka akare budu akare iping-iping. Manotor hami hula-hula mo sempiring nababan sihite dohot hula-hula muna simatukot sudi do hami dapotak kepeng. Oppe balgani rohamo na itakarbal sami. Marhite-hite kasi benon ni tangan. Alay marpas ni roha mahita di bata. Labtabad na marihita, las ni roha tuwari na mangihot. Sa gabi man na niula mo, sinurman ang pinaham mo. Tangyak ko kamuhami, hula-hula mo. Asa bo ito tong roha, may mataputak kamu, diulon na rin kama. Diulon na uli ma. Ako pa, song non, akanong sorma tua, ba, las maroha. Jadi, dohonon namin ma, songon na batwe. Alay doon no, hitamang bro. Oh, ito lang. Molo dito number 2 arwahai niut oh pas rin nang gekon asa napurat tano-tano ma rangging masih ranggoman molo pian dong badat tak kepada udaw ditangi Tuhan ma tor ditaima namar si gonggoman hey matu imara donon nami dihamu kalay nami boto nami amang baru nami sa lehutna hipas mahamu molo pin termulak kami usay ulaunon tang doh kami pasti kopon na baru namon. Tikiro na mga jari. Yang ada hutan nami amang. Jadi uli marohamu, mula nisok kami ano, las marohamu. Sino buat mahami dia mo sa luna? Mau lihat itu lang. O parkibot. Ito, kamu sa tulang jok. Baik damang ma, godang si tiyo-tiyo na las bangi damang matuhasata ni. Silaban 2 hari. Siano punego dohot sana arjo. Ingat dong, 2 hari. Si maju kosara. Hula-hula Persia silaban. Silaban. Dosa si maju kot silaban. Ini apa? Ini akar ni hula-hula. Oh, si mata. Oh, maju. Allah. Oh. Oh, kapiringi pa ulah kamu itu berjaga lah Tuhan. Along jalan perjalanan. Oh. Ngamat. Hita, marga silaban. Balik. Roma hita, tuson. Sipat dukot, silaban. Toga torok. Ngamu doa gua arah silaban. Oh. Silaban Musa Salinai. Limbong. Nggak deh. Tapu bolon. Sedang inakan gini. Si tanggang. Nebaban. Oh.
hata maulaya te manang di pungat taon. Lumobi ma di umpason di naong borhat na boru nami siya tongata. Marhitehoni Roma hami. Laho mangarahok kamu tutuhatay. Lao suwak kami do. Parbuipir dohot eme na maludo. Tangyang nami na itutuhatay. Asa tung maludo di hamu salu akaparahorasat. Dohot hagabeon. Dohot ragam ni pasu-pasu siya tuhatay. Dibudian ni na boru namion. Songon hata ni na batua manhor nami pirma poki. Baul-baul pasalongan. Pirma to dimuna sa luhuna. Lucu-lucu ma dia akadalan ni panamotan. Matutu. Jadi, molo paru itu ngasara behitake. Jadi dirobang ni hita na Roma dapot to na kamang boruta to sahali persiap pakai perdulu. Maka tahu pada mosot ternyata marite ulus jika jang rabu. Oh, lah. Jadi nuai mangarade mahamu. Jadi dia paraku desa tuba asada mos ataho mahata ulus tu. Dito pa persiat. Tulo sa kita. Tulo sa kami persiat silaban. Amudo mga turiyak kamang guru. Sana punay godok ka perjulu kan? Persiat mas berjulu. Sana punay go. Aku mga turis tu. Oh lo, punay go. Masuk kot sodo punay go. Nami, asa upasan kami, bajaw na nabagagi. Tu persiapan dua holote. Olo, sana maniarjo. Tu hela nami masada. Olo. Tu pahopu. Tu sama masada. Saranai hamu mangato. Mas. Uruton. Jadi asa unang saya mudah hula. Ala udurani sila bado. Jadi sadanai bulu mau pasai kami. Oh, langsung maju ke olo. Jadi dia si James. Ya.
be tunaing pas ko pamu mo sa udurani. Oh, lo tulang. Jason Ari. kansa berutu. Kansa permusi nami asa di basa ula-ula namion. Pai dawang ma. Kodang silas niroi. Permata. Masuk kau. Dia. Masuk matu akan. Asyik tertolu Pak Sulosi. Roja nih akan. Pandawa. Kodang silas niroa. Ngasih kau bang bro? Enggak tahu bukan nyon. Atau luka persia. Gabi mang boro. Donon nami mas kalita yang nami to mata nama tua dewata songon nidok ni nama tua. Asa hau gala-gala main na pajakitan si Jekeus. Luhut mamu pinopar ni dai nangon di pasu-pasu Tuhan ta Yesus. Matu tu. Banawang parkiwo nami. Dangarong, silaban nung anak kini, tulipong ma, tulipong. Amang baru, baru anu pun, emena marlidu, rohok baraspin. Angkia marlidu panggaria pada boda dia. Firma poki bahul mapartalangan, firma tu kamu may hamu pang. Bye, mamang. Kami udah mabunulos dulu. Tuh, saya mau tu pengsilas, saya mau tu helakku, saya mau hamu mangat. Oh, nggak? Mau lihat mah. Jadi, amang nama lo nami. Kalau hamu hula-hulana di penghulana, lapas sahatan ulos herbang. Baik kamu mah musik nanti.
Sitanggang, hula-hula sitanggang. Bolate bari tuhata, bolate manang di tonga-tonga ni perpungata di bagas atikyon. Akabang boru, hami di son hula-hula mawarga sitanggang. Tusokono penungan ulus, naboy tarpatu pahami. Las marohani badan muna, las menang rohani pertondiom muna. Sesuai dok kesepakatan tolu do tahe? Iya tolu. Tu baru nami masada, hamu mamangatur honda dua naik. Oido, gawe jana horas, amang para musik nami. Asal kami ulos tu hera nami do tu baru nami on, baik torna girang-girang nih baban. Kami pada puliat tu sokoni penungain ulus si torok rabui tu torok nama diak kapino permuna nung torok lam tu torok nama tuang karina bangihut jada tu hafal nama pasu-pasu jalomuna berhite tengyang nami tu adoban di tuhata asa dohron nami masongon hata di tua-tua asa saat menetong solu sahat batu labuan nungga sahat di patu pamuna ulon persarmoton ni naboru namion leleng mahita mangolu hut di pasu-pasu Tuhan gabe jala horas. Songoni ma dihamu raja di hula-hula nami. Mangara di mahamu di si. Asarohai mahamu. Songo sopan nami ale raja di hula-hula. Dak sudah pulung nang sosakok balia. Dak sudah nang sipatulungan nami na sosadia. Polo tumpis sosadia sipatulungan nami. Las marwani weren, las marwani patar di muna. Songoni masih rohon nami tuah muna raja di hula-hula nami. Amang nama lo nami.
Asa neng lau pahami lama nopa hula-hula namyon. Bae mana ho partusi. Ela tu dia do bilon niya man. Ngabe tulang. Ate, tuhamu na raja di hulan nami. Anong daw pinasodapotan? Ngasih kok be hulala. Oh, ngasih kok ben nak. Nga. Akhirnya karong beke. Jadi dos marwata mga luci. Nga. Jadi mau lihat jama di tuwata.
Mauliate manang dihamu sa luhuna, amang boru nami, dinahu wak kami sa luhuna kanaho bari, parhiten nami matangyang nitutuhatay. Napardolohonon nami, pirtar dimu marhite-hite hata ni debata. Itu yang paling utama. Jada pirma tor dimu madalo ulo sa debata, ima pasu-pasunay di pudi ni boru namion. Mauliate ba nituhatay, sa cakok kamu may di yakka ari na nangro. Jadi nunga di pasata mo kanaho bari tuhami. Dina pinasaha mo sa pamu. Ima marhite-hite na tirop pa ni pamaray tata. Widahami do siyerlas ni rohamuna pasato ni hampe nung atong lasarohan nami. Ima di na marbunga-bunga tangan nami di batu pahamu. Alani mangirohami tutuhatay. Di bunga na daw parbuena. Diak kalas ni roha di hamun sa luna di kapasada roh lumobi mandang di haipaso ni di batu patuhat kami di hamun sa luna. Laos di pada mostamu. Udalo hamido aka jabar nagoki. Ima na pinasa muna tuhami sa luna kahula-hula mo. Anggi matua katikineng mangiut. Sino pinahamuna, horas doon matua katikineng mangiut. Horas mahita sa luhuna, songon ima dohonon nami. Atong sa sulumay ang orangong pay masahat tulabuhan. Horas mahita na marhula-hula baru to katikineng mangiut. Say di pasu-pasu Tuhan. Songon ima padohan nami. Jadi tabasik koma. Oh, lo tulang. Dihamu na mano nami. Asa usik kopi hami bungan nami on. Minua mamual tio biname itu panuhatan. Baik tio pasat tu hata-hata ini. Huria tetangga. Oh lalo. Huria tetangga. HKI, GKPI, HKBP, GPDI, Metodis. Hopper jauh. Ale-ale. Netua-tua. Sarikat tetangga. Pemerintah setempat. Asaroma haus na akar kami. Jadi, mau lihat ima di Tuhan, mau lihat ima nang dibagasan pungat tadi bagasan sadarion, ima di perduaton ni rainangon, di sonle, rodo hami siap dengan sarekat madua muna, mang nasongod dia benole, nanang sepasaton nami tumara depuk kamuna. Ay dia punego. Las malhani badan muna, las malhani. Punego dia ho. Songod di masih donon nami siap dengan muna masuk sarekat. Mau lihat. Udang ngarong. Udang ngarong. Ale-ale nakin. Dia, baik kamu atamu. Arong siak kamu nama katai. Punego. Roh tu solo punego. Inama. Ise. Disuruh kami nuang sudah nomor guar seksi-seksi narong di tonga-tonga ni utaon. Termasuk ma au mewakili. Na dua-dua narong di hutaon. Pasahaton hatan itangyang di nalau paboraton na buruok kita tuingana parsatok kenani atong. Tangima nang amat dari bata di pangiduan nami. Di tonga ni alamanon. Asi marohana. Di jolo matong. Naboru namion. Di budi na mahamuna. Saluna. Turitar na matong diamu. Sidalanan. Songo bonang dikala. Jala tutiurna. Songo mata ni hari besar. Tubangkal na matong diamu saluna. Songon buar-buar. Diaka panamotan. Tupar-par nama. Songon mare-mare diamu na saluna pamparan ni. Naburu namion. Tuaka hari na mangihut. Tutibo naman ang akka parbinotuan dohot hasangapon. Ina man nabuhi jolo tangyang nami di tangyot tuamay. May mga kodang na parto si. Oh. O jolo pa sa ato mo so wali siya mi oh.
Jadi songoni masih dohonon nami Tuhan muna nama Tuhan di huta syarikat pemerintah setempat sulang songoni manang ale-ale. Izal masih itu nih. Oh. Amang nama lo nami. Tinahuin na itio bina itu penuhatan. Pam masih tio las padomu mana sasahatan. Arong dopen sama kota. Arong dia dopen yang cipa borhaton. Baik duduk. Mata. Itu setonga. Kenapa nih kok? Kalau pergi homi buat nih. Lili. Atau madam. Dinamunah asuntun nami seperti kianon sekali masalah tamu tukang mula di Huria lau pamorhaton tama ya dua tahun dengan pengajian ini salah ini di bagasan sada di rohang dohon sada nitahi bulus di rohata tabawohak mainan tahun dan dua tahun marhidi tanyata anggiat berjalan harta gana di Lampung. Parjulu kita maribik Ale di batang muali na sa hanguluan. Maritis yan ay kido di pasato pasok-pasok to kami. Ay maritis yan dito mangulo na tinupang kaya di bagasan ay di payaso na sa narotan. Maritis yan ay kido muse tergigihami to bagasan kamamate dohot hakikiyam ni anak mo Jesus Kristus. Upang idohami to ho Parbadiay ma-icon na naing pakil nami sumutan dari pas-pasong rotingkan di basang maradokod dengan nami na botingon. Marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Roma sonari hamu akan suru-suruan. Roma hamu akan nabadia. Tomu-tomu jalau durhon madongat taom sujolo di batang na tumituli.
martangiang pahida. Alay di bata na subasa, tubaga sa tangapu hubasa tami dongan nami na umodingon. Oras saya si tutulo kami, rapon akadongan ng mati di bagasan Kristus. Pahihiyaw pulo iba na marhiti Kristusi. Mandong moli ati dohami tuho, ala ni sudi na tinggan naong binasapasaw dito iba na nitingking ulo na ditanahon. Sudi na pagpostol rohan namin doay. Iba ini upang idohami tuho. Ungkap madiba na harpangan ni hanguluan ni papatar madiriptu ibana di bagasan hamuliaw mo ay nunga talo kamatian ni marhiti Yesus Kristus na magolo ng toko di bagasan kasadaw ni Torti Porbadia sahat rodi sa lilim ni Rilekna. Amin. Tatangihon barita na uli Nama katanya di bata tulpuk di bagasan stadion di mana tersurat di Nagadia Mateus 75 Mamukala siat ayat 21 saat 24 surut makatana tekas mate hutun ada dung rosogot anak di jelmai mahasa ngapon rapsa luhut suruh-suruanna kudulanna padisiha bangsa hasa ngapon nai dungi marluhum matujuluna nasa bangsa jadi siramon nama nasida songon nabi nahim di parmahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tumbal jadi pasang-pasang nama boru-boru itu siamuna alai anggutu kali Tuhan berana dungi dohononi rajaima Tuhan ka nabi siamunai romahamu akan abinasupa sumidama yang hamuma harajaun nabi nature dia mau jaga ojak ini tanah batu amator mana bermani on ada di jabatan cara nautosa tadi soal pada naudi tonga-tonga ni tumuan amat berkerohan taringan di panmuduan di jalma marragam tersingok di panmuduan di jalma marragam tersingok di nafaborhatom na tua-tua na marragam. Alam ini na kanina nilok Jesus tuaka bangso romahamu sa luhuk na bangso alam disuruh siya masada marmahan ni bangso ima na marmahan biru-biru tunggal doon na marmahan biru-biru boro-boro barikan anda melakukan ajab mau pasal kuhamuna alai utama masih samu maniom saya do marmahan oleh Yesus do na marmahani hamuna do kita Yesus do na paujakon inangon dilagungna asasa do amay marite-hite siya naong dinalomuna ulaw nauri ulaw na dekan na dinilagong inangon dahil tinuluna lumali matuloy muna. Atong, pasok-pasok so nandok ni barita na uwi na kaningan. Majaro mahamunan ko sa dami ako siyaw patino pagkahulong yun eh. Masiyahulong ang mahamunan so ang kanya ni pamahani. Asa na mo aguluan na doktong. Na hindi ng rohamuna, dahil na pinaginoon ni rohamuna, siyang at kasaluhod. Dinang majaro pasok-pasok muna. Siyang at kahula-hula, raja, na dua-dua, donat tubuh, langsung nih siapa kawarumona. Maritel sianilo Jesus makadai Tuhan mona, Roma hamasaluna, napi nasupa sunidama. Atau yung pamuma balita na ulion, di bagasan dami, apor siyaw, pagkahulong yun, imaraw-raw niya muna. Amen. Oh
Amakadongan aturang sa tataruhan dongan tau kemudian katanya kumadul ng Mortimon. Kadongan sa nama si Taonon kung hindi si Sohot ni ng Mortimon. Ali di bata amak para kulong saya di dongan ni Hudu kami markiti asinyoha. Tatap mga kadongan namiyon alos irang siyan kinahulungan na siday. Rahmahita manigong si pangapul na sumurong. Puro paubawat na sa kirohan kami kalas kirohan. Akuling na dungan namin pahigi maresides yang aku lumon ni asa kirohan doon nagdumirohan. Sudah kong matinaside hakiro di buhim asa tarakul rohan naside. Rahmaita manigong Langihon matani yang nami ale Tuhan, silehon po sa dohot kamuluan. Di may podo kamatian ni gabi buhay itu kamuluan na baru. Margiti silang anak mo Jesus Kristus, tapos maruhani sudi ay kanapos siya di ho. Ay margiti siya kamamati na doon sa Lord Kristus kamatian ni, jala margiti siya kakikilog na doon, ipasuwak iba na kamuluan ni. Rahmahita manigong Langihon matani yang nami ale Tuhan. Kami di bata malasugi na gogong, ang duluan naman ang tungima ang balunsok kami. Isima aku samo na sa iluin siya si malorong namin. Isima ani sudi marulot-ulot di bagasan tatuaw mo. Mari de Kristus Tuhan namin. Amen. Alay keberia mo si Hopi, sirang mahali siya po, botat mas siya putam, siya lalao pupunta na badiyay, ima punta di Jerusalem na manotong. Tinggal kong makuta partangisanon, siya lahalas kong mataano na pinarbaga bagay, saat ko di sa leleng ni leleng na. Amen, marete kalau dito. Marede hitos yang bupetetas 294. Ay parlapi-lapian do kanoon dia. Dulu video.
Aduan lek misoda. Bagak ban pengaturan waktu. Duh. Belum makata itu umur Alay berubah. memang bolo opung dulu sirah-sirah kan? Kawan. Nolai. Belum nonton Bapak. Alay Jesus Kristus nung di parbadia ho tanoman di sudi halak na prosya. Nalahu sa diri nung mate lot di tanom. Alay nung hehi ko gabi hanguluan do hagiyo di kami. Alani ido ude kami akadungan namin ng modingi di bagasan haporsyaon paska. Haporsyaon di hagiyo ni. Upang ido kami tuho pasu-pasu matano manon gabitad dapot ni roha dot pagkilimon Kristen. Bay madungan namyon maradia di bagasan damen. Pahihi may bana, jala pasonang may bana. O na mangulu jala na marhamulyaon rodi sa liling ni liling na. Amen. Siap. Nah, ke sana. Angkat dulu pelan dulu. Kamu sana sel. Angkat dulu. Coba Markus. Angkat detik. Nih. Ya. Oke. Nah, coba drone. Ya guys, untuk partisi. Ada. Ya. Dan dulu sih. Lagi canggih. Bastilan mereka kamu. Unang jatuh berdua. Ini tadi kamu dah. Dah, ordo sonar nih turun, semua dia. Apa? Silakan jaga. Bantu aku mangkat. Apa sih? Kamu nong. Dia berdua. Tarik dua. Kurang mundur. Jangan Kurang jo. tarik kok. Kurang mundur. Dah kurang mundur sama. Kurang kayak ketusan. Miring dong. Pan. Mana tak ada? Kamu mana? Ngalar. Ngalar yuk. Tarik kamu mah. Tarik naik. Oke. Kurang mundur sih kai. Kurang mundur. Kamu dah? Ada kamu Pak Amrah. Oke, dam. Orang san. Dah urut son. Oke. Oke. Nadia sebelum. Belum aja. Ma, sama dua. Belum langsung. Tarik. Oke. Kami maho tu baga sa tangan ni batana tumuy buli nang magdahino tanoon dohot today ina. Warung keluarga dari Magdabutano. Amin. Adi hobi teh. Mangulo mahon wain di bagal sa namunangan silang nabadiyay ay marilis yanino nga di taluon Kristus kamatian ni. Marlas ni Roha mahora pun akadabadiya di bagasan hatuaw ng pinarani di kubatan itu da. Inom itu. Oh, pada rekam kali ini. Lihat tuh son. Ya. Pasti ini. Ini orang. Nga terdidi ho jalan nga mangulahi tubuh sian aik dot siat to di Purbadia. Alas semapaskan itu haniro bisa leleng ni leleng na. Amin. Amin.
Ali di bata na sumbasa, sa pasingot maturuhan namin, na hula sa tok kisabing lumulo namin di tanon. Jala na tututudo kiki hamamate nami. Upang ido hami tuho, say di dongan ito di porbadiyay mahami tutong, asa tubuha porsyon nami, hot pakirimon nami, jala bagas holong irohan nami mida sude dongan. Say songoni mahami pasautong lomo ni roham sa lilinggulo namion. Jala dung mate hami sugot, papungu jala pasada mahami dohot sudia kadungan nami naong majuluan ni hami di bagasan hamuliaw mo, namar hamuliaw ni. Marite Kristus Tuhan nami. Amen. Marhite sian asin ni rohani di bata, say maradia madonga taon, dohot sudia kadungan ng mudingi di bagasan dami ni Tuhan ni, rodi sa liling ni liling na. Amen. Maridihita siyan buku edita siyan telura sana peluelu. So nang sudi na marhapo satu de bata. So nang sudi na marhapo satu de bata marhites ya silangi duhami di palua madungan namion tiana matean jala leong matibana hanguluan na sa liling ni leleng na. Amin maridi talapit. Nung mulat kita siya noon, jolo minup kita di jabu. Tuamu pangulan ni huria nami. Mau ni madorok itu tuamu perju. Mau ya,